Wa kana bân bâdâ pasèra Abul Abbas Ar-Rifai la yaqumu panèka ta' pernah manjheng Abul Abbas Ar-Rifai lirru'asa'i ka'dinto bânnya'-bânnya' pamimpin, ta' toman ngormat kalabân cara manjheng ka'dinto bânnya'-bânnya' pamimpin. Wa yaqulu, bân adhâbu pasèra Abul Abbas Ar-Rifai, "An-nadharu," dhinèng ngolatè. Ngolatè napa maksodda? Ngolatè menghormat. Ngolatè dâlem bentuk ngormat. Ila wujuhihim, dâ' bânnya'-bânnya' mowana ka'dissa' ru'asa, yuqsil qalba, panèka maghâli ponapa an-nadharu ila wujuhihim, al-qalba dâ' ka atè. Kenapa mè' èkoca'aghi an-nadharu sè èmaksod nèka maghâli? Manabi ngabâs dâ' ka orèng ka'dinto, kemudian èanggep molja gara-gara dhâddhi pamimpin. Nèka maghâli dâ' ka atè. Itulah sè èkamaksod, kana la yaqumu lirru'asa, ta' pernah berdiri polana bâdâ pamimpin-pamimpin hebat, hebat gara-gara pangkat dhunnya, maksudnya. Nèka ta' toman. Tapi mon karo kèng ngabâs, kaulâ panjhennengngan ngabâs dâ' sakabbhiyânna makhluk ka ajunan Allah. Tapi jangan menghabas menghormat gara-gara dia menjadi rais. Walamma marida maradal wafati qala lahu ba'du ashabin. Ausina. Bân samangsana songkan pasèra Abul Abbas Ar-Rifai maradal wafat kalabân songkan sèdhâna. Qala, adhâbu lahu è kandi' ka'dissa' èngghi Abul Abbas Ar-Rifai ba'du ashabi. Pasèra satengngana bânnya'-bânnya' sahabatta, yakni pangèkotta otabâ sè anyarengngè ka'dissa' èngghi Abul Abbas Ar-Rifai. Ausina, awasiata sampèyan adâ' ka sadhâjâ. Faqala, "Man amila khairan qadima alaihi." Dhinèng sapa orèng amila panèka alako man khairan dâ' bhâghusân, qadima maka anojjhu pasèra orèng alaihi ngatasè khair. Wa man amila syarran, bân dhinèng pasèra orèng amila panèka alako man syarran dâ' kakajhubâ'ân, nadima alaihi maka kasta pasèra orèng alaihi ngatasè syarr. Mastè. Wa kana bân bâdâ maraduhu ponapa songkanna Abul Abbas Ar-Rifai bil ishal, panèka kalabân ishal. Al-ishal ka'dinto panyakèt ghi ca' Madhurâna mencret, pon. Kakè tabu' ngangghuy makalowar malolo. Nèka nyamana ishal, diare. Napa? Menderita penyakit berak-berak, diare. Ghi penyakit tabu', panas tabu' sampè' mencret. Dama alaihi aktsaru min syahrin. Teptep otabâ langgeng alaihi ing attas Abul Abbas, dama langgeng ponapa ishal alaihi ing attas ka'dissa' Abul Abbas Ar-Rifai aktsara min syahrin, hale lebbi bânnya' dâri sabulân. Lebbi sabulân beliau capo' ishal. Wa kana yu'awiduhu fil yaumi wal laila aktsara min 30 marrah. Bân bâdâ ponapa ishal yu'awidu panèka abiyasa'aghi. Anyandhâ entar abiyasa'aghi ponapa ishal hu dâ' ka Abul Abbas Ar-Rifai fil yaumi dâlem saarè, wal lailati bân samalem, aktsara dâ' lebbi bânnya' otabâ hale lebbi bânnya' min 30 marrah dâri 30 bânnya'-bânnya' ambhâlân. Saarè samalem biyasa kawisi 30 kalè. Wa huwa uqiba kulli marratin yusbighul wudu'a wa yusalli. Bân dhinèng ka'dissa' èngghi Abul Abbas Ar-Rifai èsamarèna sabbhân-sabbhân ambhâlân, yusbighul wudu' panèka nyamporna'aghi pasèra Abul Abbas Ar-Rifai al-wudu' dâ' wudu'. Al-isbagh, isbalul wudu' nèka èkalako kabbhi bân nat-sonnat, isbagh, èpasamporna. Sakabbhiyânna sonnat maso', wa yusalli bân asalat sonnat pasèra ka'dissa' Abul Abbas Ar-Rifai. Bân marèna dâri ka'dinto mastè. Isbaghul wudu' pas salat. Wa akhbara bân ngabhârraghi pasèra ka'dissa' Abul Abbas Ar-Rifai, anna Ar-Rabba Ta'ala, dâ' saongghuna pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'ada panèka anjhânjhiyaghi Allahu dâ' ka Abul Abbas Ar-Rifai, alla ya'bura, dâ' kodhu ta' pinda pasèra Abul Abbas Ar-Rifai, pinda alam, pinda ghi matè, pinda alam. Wa alaihi bân panèka ing attas Abul Abbas Rifai syai'un dâri sèttong min lahmid dunya, dâri dhâghing dhunnya. Ca'èpon, mungkin melalui ilham. Èilhami sareng ajunan Allah bahwa atau ghi hadir dalam mimpi kongang, anna ru'yatullah fil, anu, atau ghi dari kabar dari malaikat atau semacam. Bahwa ta' kèra matè mon kèng ghi andi'â dhâghing dhunnya. Fa fana lahmuhu bi ajma'ihi qabla khuruji minad dunya. Maka èlang, rosak. Fana. Laènna bâko' ghi tadâ'. Ponapa dhâghing ka'dissa' èngghi Abul Abbas Ar-Rifa'i bi ajma'ihi kalabân sakabbhiyânna ka'dissa' sè èngghi dhâghing qabla khurujihi, sabellum makalowar Abul Abbas Ar-Rifa'i, Abul Abbas Ar-Rifa'i minad dunya, dâri dhunnya. Wa lam yazal, bân ta' sèrghi sè Abul Abbas Ar-Rifa'i ala tilkal hal, ing attas ka'dissa' tèngka, ila an tuwuffiya, sampè' kodhu sèdhâ Abul Abbas Ar-Rifa'i yaumal khamis, è arè Khamis. Tsani asyara, tsani isyri syahri Jumadil Ula, sanata 78 wa khamsatin. Tsani isyri, isyrina, yakni. Tangghâl 22 bulân Jumadil Ula, sanata 78, è taon 578. Fi asyri sab'in, è dâlem 10 sè 70, yakni omor 70 taonan. Bi Ummi Abidah, neng Ummi Abidah. Neng Ummi Abidah nèka nyamana tempat. Wa qala Syatnafi, nahaza thamanin. Para' maso'a pasèra ka'dissa' Abul Abbas Ar-Rifa'i, ats-tsamanin, dâ' ka omor 80, mendekati. Nahaza, mendekati. Fi kitab, dalam kitab Syatnafi, Manaqib Sayyidi Abdul Qadir Al-Jili, nyatana kitab Manaqib Sayyidi Abdul Qadir Al-Jili, Al-Jailani, ya. Manaqib, yakni biografi hidup. Qala wa huwal qail, "Asy-syaikhu man yamhu isma muridihi min diwanil asyqiya." Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.